Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Шаерын выльысь урмон висён али. Таяз учыре черк Каракулиноын коӵышлэн шараямын. Черкогуртын карантин ялэмын луоз. Кузёосыз писэзылэсь черламзэ нырысь нуналъёсаз ик ӧз шӧдэ, нош семьяын куинь адями улэ. Соос али больницаын, ваньзылы вакцина пуктэмын. Экспертъёс лыдъяло, коӵыш комаклэсь черлаз. Та дырлы быдэс юртын чылкытатон ужъёс, дезинфекция ортчытэмын. 150 котыр выль ужан интыос усьтэмын луозы Можга ёросысь Пычасын. Таӵе луонлык сётоз куркаосты будэтонъя усьтэм ферма. Ивор гуртоос понна шумпотӥсь, уго 10 ар талэсь азьло гуртысь ог 200 котыр адями ужтэк кылиз, ворсаськиз парсьёсты вордонъя бадӟым огет. Татын улӥсьёс Можгаысь гинэ ӧвӧл, Ижын но уж утчано луизы. Елена Ажимова кыл кутэ 27 сюрс пичи куркаос понна. Соосты Ростовысь ваизы. Пычасын курка будэтон ферма кемалась ӧз усьтӥськы, но гуртлэсь улонзэ бугыртӥз ни. Тросэз татын улӥсьёс ужан инты шедьтӥзы. Ог дасо аръёс талэсь азьло татысь парсь вордон огет пытсаськиз, 200 котыр адями ужтэк кылиз. Ӵапак со интыын курка будэтон ферма усьтӥзы. Татын ог 150 адямиос уж шедьтозы. И со милемлы туж важно, асьме милям районлы, прежде всего, чтобы адямиен мед ужез луоз, ну и сэре налогъёс но районэ мынозы тросгес. Ватсаса, выль ужан интыос матысь дыре кылдозы на. Татын выль корпус лэсьтонэз йылпумъяло. Соку ини тулыспалэн пумаз ферма вань быгатонлыкъёссэ возьматоз. В этом году мы хотим выпустить около 3000 тонн мяса, вот, индейки. А вообще мощность этого проекта, которая будет доводиться до 6000 тонн, которую мы, наверное, достигнем в 2017 году. И мы в первую очередь хотим так, чтобы эта продукция находилась здесь, в республике. Мы сейчас провели очень большую работу, встретились и с руководителями торговых предприятий. Ферма бадӟым ӵектослэн пичи люкетэз гинэ луэ. Сарапул ёросын та инвесторъёсын ик комбикорм лэсьтон завод но ӝутэмын ни. Азьпала малпанзы — инкубатор но переработкая цех. Элькун таӵе ӵектосъёсын дорамы лыктӥсьёслы юрттыны дась. Чакласьком, что бюджетын со азьаре полностью висъялом уксё процентной ставказэ кредитъёсъя берыктыны, и озьы ик учкыны кулэ, наверно, конечно, кыӵе ке налоговые преференциос, пока та объект ещё окупиться ӧвӧл на кариськемын, кыӵе ке но всё равно кулэ луоз, наверно, юрттэтъёс. Владимир Неустроев пусъе: ӵектос мерлыко луэ. Татын поттэм сӥль экологи ласянь гинэ ӧвӧл, диетологъёслэн куронъёссылы но тупамын. Озьы бере, бӧрысь сое дышетсконниосын но кутыны умой луоз. Лена Слесарева, Оксана Худякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын ужтэк кылемъёслэн лыдзы 30 процентлы йылӥз, со 3,5 сюрслэсь ятыр адямиос. Таӵе лыдпус потӥз нырысетӥ толшорлы лэсьтэм йылпумъянъёсъя. Соин ӵош предприятиосы та дыре 5 сюрс ужасьёс кулэ, ӝынызэ соос пӧлысь рабочий ӧнеръёсъя. Бадӟым кулэяськон озьы ик инженеръёслы, эмчиослы, воспитательёслы, дышетӥсьёслы. Ижкар аэропортысь самолётъёслы чаклам пуксён интыез вуоно арын выльдозы, но федерал программаен пусъем дыр эшшо но берлылогес кельтэмын. Со сярысь вераз Ижавиалэн кивалтӥсез Александр Городилов. Озьы ик пусйиз на, туннэ аэропортэ уз быгаты пуксьыны кунгож сьӧр самолётъёс. Федерал ваньбур — со самолёт пуксён но ӝутскон сюресъёс, соослэн сылон интызы, тыл оборудование туж урод, ваньмыз со выльдэмез кулэ каре. Быдэстоно ужъёслэн дунзы лыдъямын ни 2 миллиард манет. Вераны кулэ, аэропорт рос-прос выльдэмын ӧз луы ке, кылдытэмын уз луы калык куспо сектор но. Реконструкция юанэн Элькун тӧро вазиськыны малпа Россия президентлы. Юан асьмелы умоен берытскиз ке, выльдон ужъёс кык арлэсь кема мынозы, но со бӧрсьы Удмуртиысь аэропортэ Боингъёс но пуксьылыны быгатозы. Матысь дыре валэн ворттылӥсьёслы но экзамен сётоно луоз. Сыӵе ӵектос чузъяськиз транспортъя Россия министерствоын. Дась ни кат ӵектос но. Малы со кулэ но кыӵе шуг-секытъёс вайыны быгатоз со вал возисьёслы, тодӥз Роман Вагинов. Та авария луиз ньылетӥ толшоре Сюмси ёросын. Кыкез адямиос вал дӧдьысь тэтчыса вуизы, нош одӥгез кышномурт ӧз вутты, быриз. Таӵе авариос сюрес вылын шер ке но луо, ужпумез синйылтӥзы транспортъя министерствоысь ӧнерчиос. Соос вал возисьёслы, огшоры водительёслы сямен ик, праволы экзамен сётыны ӵекто. Туннэ валэн ворттылӥсьёс гуртын гинэ ӧвӧл, городын но трос. Нылпиосты, пӧртэм туристъёсты но куноосты шулдырто. Соин ик катъёсты кужмоятоно, шуо ӧнерчиос. Но ӵектослы соку ик пумит луисьёс но сюризы. Озьы куд-ог ӧнерчиос ивортэмъя, туннэ вал вордон удысын секыт югдур. Гуртын та ужъёсты палэнтӥз бадӟым техника. Выль катэз кутӥзы ке, вал вордонын мылкыд карисьёс эшшо но кулэсмозы. Тодмо ӧвӧл, кызьы та воштӥськонъёс шӧдӥськозы спорт школаос вылын, но ипподромысь ӧнерчиос оско, та воштӥськонъёс соосты палэнтыса ортчозы. Ипподромлы та закон уз но люкеты, ужаны совсем уз люкеты. Ми городэ ум потаське, валъёсмы только асьме территориын гинэ ужало. А нош кин потэ городовский? Городэ потало частный. Частный адямиос, да, кинъёс татын валъёс возё. Дӧдьыен яке уробоен ветлыны лэземын луоз югыт дыръя гинэ, сюреслэн бур пал урдэстӥз. Уин ворттылӥсьёс дӧдьы уробоязы ватсаса нимысьтыз фонарьёс пуктыны кулэ луозы, шуэмын выль кат ӵектосын. Но и пешеходы, и водители гужевого транспорта у нас крайне редко берут правила в руки и, соответственно, знают свои обязанности. Из-за этого проблема участия в дорожном движении существует. В какой мере это выльется, в каком образе, в конце концов, будет принят закон, пока трудно говорить, но думаю, что минимум знаний хотя бы своего раздела правил дорожного движения, он не помешает никогда. Право сяна, вал борды итӥськись техникалы машиналы сямен ик номеръёс басьтоно луоз. Кун Дума ӵектосэз умоен лыдъяз ке, вуоно арысен со ужаны кутскоз ни. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёс матысь дыре бускель улосъёсын ортчозы. Та толэзьлэн пумаз ини Удмуртиысь егит азьветлӥсьёс Марий Элысь Карлыган черкогуртэ мынозы. Та ужез радъян бордын тыршо «Шунды» огазеяськонысь егитъёс, Эшъяськон юрт но йӧскалык политикая министерство. Милям «Шунды» огазеяськонысь мылокыдо егитъёс мынозы отысь егитъёсын тодматскыны, кыӵе ке но малпанъёссэс ог-огзылы вераны, озьы ик дышетскон семинаръёс ортчозы, кыӵе ке но дышетскон мастер-классъёс, озьы ик сыӵе презентационной площадкамы но ортчоз, кытын ми вераломы тунсыко удмурт проектъёс сярысь. Ужрад нырысь ик элькунысьтымы но палэнын улӥсь удмурт егитъёслэсь кусыпъёссэс юнматонлы сӥземын. Программа куинь толэзь ӵоже кыстӥськоз. Тулыспалэ ини егит азьветлӥсьёслэн командазы Пермь улос вылэ потоз, южтолэзе — Татарстанэ. 20-лэсь ятыр пӧртэм кылъёсын Выль арын ӟечкыланъёс чузъяськизы Ижкарысь Эшъяськон юртын. Дышем сямъя Удмуртиын улӥсь калыкъёслэн огазеяськонъёссы вуж Выль арез пусйизы. 10 арлэсь кема ини Вуж Выль аре Удмуртиын улӥсь пӧртэм калыкъёс огазе люкасько, шулдыръясько. Праздниклэн вылтусыз, радлыкез гинэ арысь аре воштӥське, нош валтӥсь малпанэз кыле. Со пӧртэм выжы калыкъёс пӧлын эшъяськыса, ог-огдэ гажаса улон. Татын туж шулдыр котьку но ортче, эшлыко, котькудӥз быгатэ аслэсьтыз сӥзёнъёссэ, ӟечкыланъёссэ вераны, но со дыре ик пумиськыны со эшъёсын, кудъёсыныз пумиськиськом ужъя гинэ. Нош та ӝытэ асьмеос быгатӥськом шулдыръяськыны но кӧня ке шутэтскыны ужлэсь. Кыӵе Выль ар ӟечкыланъёстэк, сӥзёнъёстэк. Праздникын соос трос чузъяськизы пӧртэм кылъёсын. Котькин Выль арлэсь маке но выльзэ, тунсыкозэ, синмаськымонзэ вите. Новый год, новые дни начинаются, новые дела начинаются, поэтому это замечательно. Старые дела завершаются, а новые дни начинаются. Поэтому, прежде чем начать, конечно, хорошо вот как бы отметить надо, чтобы эти дни было замечательно. И прошла всё это, то, что планировалось, чтобы завершилось замечательно. Празднике егитъёслэн но йӧскалык огазеяськонъёссы люкаськизы. Тросэз понна пӧртэм выжы калыкъёслэн ӵошен тазьы шулдыръяськемзы паймымон но тунсыко вал. Таӵе луыса ик трос адямиос, пӧртэм калыкъёс, но тон астэ шӧдӥськод соослэн люкетсы кадь ик, но тон шумпотыса пумитаськод та Вуж Выль арез. Нош кыӵе праздник йӧскалык сиён-юонъёстэк. Котькуд огазеяськон ас калыкезлэсь тужгес но ческыт пӧраськемъёссэ вайиз. Озьы сиён-юонэн узыресь ӝӧкъёс кылдӥзы. Вераны кулэ, таин Выль арен ӟечкыланъёс уз йылпумъяське на. 21-тӥ южтолэзе тюрк но иран калыкъёс Выль арзэс, Наврузэз пусъёзы. Юргис Алексеев, Фанзиля Салихова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль ар шутэтскон нуналъёсы Тол Бабайлэн усадьбаяз 30 сюрс адямиос вуылӥзы. Та инты туристъёслы тужгес но кельышлы луиз, иворто культурая но туризмъя министерствоын. Тол Бабай доры вуылэм куноос пӧлын Россилэн мукет улосъёсысьтыз 53 группаос но. Пусъем интыос пӧлын озьы ик Калашниковлы сӥзем музей, Нечкино но Чекерило гетъёс, пуны питомник, цирк, зоопарк но Лудорвай музей-заповедник. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.